Ond pwy oedd yn byw yma? Ar ôl iddyn nhw ymddeol, roedd milwyr Rufeinig yn cael darn o dir. Penderfynodd rhai ohonyn nhw i ymsefydlu fan hyn, ddim yn bell o'r lleng, lle roedden nhw'n gallu dechrau busnesu eu hunain. Mi roedd nifer o ddiwydiannau yn cael ei ddatblygu yma. Un o'r pethau oedd yn cael ei ddefnyddio eitha lot oedd crochenwaith, fel y seimian yma. Roedd hwn wedi cael ei fewnforio o'r ymerodroeth. Mae'r llestri du llathredeg yma yn rhai a gwneithbwyd gan y bobl leol. Roedd gwerthu'r rhain i ni yn ffordd o muno yn yr economi Rufeinig. Cyn hir, roedd canolfan creu llestri yng Ngharleon ei hun. Dyma mortariwm, llestri llyfn ar y tu fas a garw ar y tu fewn, ar gyfer cymysgu a malu bwyd. Gwnaethbwyd y crochenwaith yma yng Nghaerleon. Wel, a gweud y gwir, yma yn Great Bulmore, ar y cwrs golf Celtic Manor tu ôl i fi.